Cut and tie, so so beautiful. Look at wetin wi gɛt, lipstick, so so beautiful. Dis neshɔn dɔn tɔn so so beautiful. BSc, MSc, PhD dɛn, so so beautiful. Di wan dɛn we lan buk na dis kɔntri, so so beautiful. Na dɛn sem wan de pwɛl dis kɔntri, so so beautiful. Big English, big big jargon, so so beautiful. Si dɛn de na palimɛnt, so so beautiful. Si dɛn de na law court, so so beautiful. Si dɛn ful ɔp na wi State House, so so beautiful. Si dɛn chiaman, dayrɛktɔ, so so beautiful. Pati sɔpɔtas, so so beautiful. Wi pati sɔpɔtas, so so beautiful. Wisɛf sɛf we de sɔfa, so so beautiful. Yes, dɛn wan ya se na dɛn wan dɛn, dɛn wan de se na dɛn wan ya. Na dis wi de pan, so so drɔ drɔ. Pɔlitiks dɔn mɛs wit progrɛs as a pipul. Pɔlitiks dɔn put wedge together to the things we hold us together. Hey, Salone, si aw wi dɔn deeply divided along politics and party line, o. So pul yu traybal lɛns kɔmɔt, put yu rijɔnal lɛns kɔmɔt, pul pati lɛns kɔmɔt, ɛn wɛr nashɔnal lɛns so fɔ lɛ yu si wetin a de tɔk. So so beautiful. Na so so beautiful. Ɛn so so beautiful. This nation no longer act together as one. Wi kɔmɔn intrɛst dɔn tɔn cabal and cronies of corruption. Ɛvri de wi ala kɔrɔpshɔn. We dɛn kech di po tichas, dɛn put dɛn na cotton field. Ebo. We dɛn kech da po bɔy, dɛn put am na Pademba Road. Ebo. Bɔt di wan we tif 100, dɛn se bring 20, 80 lɛf na yu an. Wi mek am papi sho. Hey, Salone, so so beautiful. So so beautiful. Who is fooling who? Na udat de ful udat? Di tin we pis mi ɔp pan ɔl di wahala we wi de fes na Salone. So so grɔmbul, so so hardship, economic downtrodden, unemployment luk am pak, subhuman bondage, yeah. Ɛn nɔto tide i bigin, no, don't get me wrong. Yu gɛt wetin a se? Nɔto tide i bigin, no, don't get me wrong, bikɔs dis kɔntri, if yu tɔk tru, dɛn go gi am kɔlɔ. Jizɔs, dɛn go put mi usay a nɔ bilɔng. So so beautiful. Lus yu fes. So so beautiful. Yu si, di tu a de tɔk, na mek yu tayt yu fes. Luk da wan de, na mi de grɔmbul pan big ful. So so big ful. Wi we dɛn tif, wi we dɛn rɔb, ɔl di mɔni we dɛn tif, dɛn put na overseas account. Fɔ dɔn opin faktri na dis neshɔn fɔ ease employment. Fɔ dɔn opin faktri na dis neshɔn fɔ ɛp di yut, fɔ gi innovative ideas, fɔ bring creative knowledge. Bɔt si wetin dɛn lɛf gi wi. Kush, kush. Big ful. Ɛn di tin we penful pan ɔl dis, my brɔda, e Salone, na wi we de sɔfa, na wi de protɛkt dɛn we dɛn kej tifman dɛn na dis kɔntri. Na Na wi sem pati sɔpɔtas de kɔmɔt fɔ protɛkt dɛn. Wi de chenj di narativ. Wi tek am mek traybal biznɛs. Wi chenj di narativ. Wi tek am mek rijɔnal pɔlitiks. Wi chenj di narativ. Wi tɔn am pati pɔlitiks. Bɔt yu fɔgɛt fɔ no se yu pikin dɛn fyuchɔ tide, na yu kɔmpromayz so. Ɛn yu fɔgɛt fɔ no se wi tumara bambay, na wi kɔmpromayz so. Dɛn wɛf ɛn dɛn pikin dɛn de ovasiz. Way mek dɛn wan ya so go lid wi? Dɛn nɔ ebul bil bɛtɛ ɔspitul fɔ wi. Dɛn nɔ ebul bil bɛtɛ yunivasitis. Dɛn nɔ ebul bil bɛtɛ faktris, so we wi yɔŋ wan dɛn dɔn kɔlɛj, dɛn go gɛt wok fɔ du. Wi nɔ go gɛt bren dren. Wi nɔ de gɛt bren dren. Si wi yɔŋ dɔktɔs, na dɛn pak na Gana so. Si wi yɔŋ dɔktɔs, na dɛn de ovasi. Si wi yɔŋ tichas, na dɛn soso de Gambia. Si wi yɔŋ bren dɛn, na dɛn soso de na di dayaspora. We tɛm purɔn. Si aw wi sista dɛn de sɔfa na Libanɔn, eh. Si aw wi brɔda dɛn de sɔfa na Libya, eh. Sɔm man day na si. E Salon, wich kayn lida dɛn we wi gɛt? Bɔt na wi sem wan we de sɔpɔt dɛn, na wi de jomp na tri. We wi mit pati sɔpɔtas, na wi de fɛt wisɛf o. Gud gud neba si, dɛn nɔ de tɔk. Gud gud pambu si, dɛn nɔ de tɔk. E Salon, so so big ful. So so big ful. Si ya, eh, so so big ful. Luk wit in wig ɛn lipstik. Si am wit in kot ɛn tay. Si bɛlɛ. So so big ful. Ah, so so big ful. Dis kɔntri, yɛs. So so big ful. Pɔlitiks, pati sɔpɔtas dɛn, so so big ful. Ɛkskyuz mi o, big ful. Excuse me, big fool. Gud mɔnin ɛn wɛlkɔm to yu program we wi kɔl Cool Gɛt Rayt ɔn wi yɛ na YouTube ɛn ɔn Facebook. Ɔlso wi de diskɔs isyu dɛn we di frɔnt pej ɔf di difrɛn nyuspepa dɛn de kɛri fɔ di de. Ɛn afta we wi kin dɔn luk at di pepa dɛn, wi kin kam wit pipul dɛn insay we de kam ɛp wi fɔ wi diskɔs difrɛn isyu. Wɛl, sɔntɛm dɛn de, di Cool Gɛt kin swit, sɔntɛm dɛn de kin sawa, sɔntɛm dɛn de kin dɔn pwɛl totali, nɔ we nɔ de fɔ manej am. Sɔntɛm de, yu kin jɔs de, lɛk we dɛn kin se, yu de lɔk yu yay, pɛt fat fut. So ɔl ɔf dis de fɔ yu. Wɛl, wi nɔ no uswan we wi go gɛt dis mɔnin. Di yɛstade wi kuk ɛn dɛn di Cool Gɛt de ɔp dis mɔnin. So fɔs, if yu de jɔyn mi insay di program dis mɔnin, op se yu de du wɛl, op se yu de tray fɔ bi oke. Wi de si a lɔt ɔf tin dɛn we de mit wi, lɛk ɛvri de. Pipul dɛn de insay di kɔntri nɔ wɛl, dɛn de sik. Pipul dɛn awt ɔf di kɔntri nɔ wɛl, dɛn de sik. Wi na Salon pipul dɛn, pipul dɛn we de insay di kɔntri want ɛp, pipul dɛn we de awt ɔf di kɔntri want ɛp. Bɔt wi bin dɔn mek am vɛri klia se na dis platfɔm wi onli de strɛch an to pipul dɛn we de insay di kɔntri. Yu no, ɛnitin we gɛt fɔ du wit awt ɔf di kɔntri, wi nɔ go ebul. Nɔmba wan, bikɔs wi nɔ go ebul fɔ put pɔsin we go mɔnitɔ di sityueshɔn fɔ no wɛda da sityueshɔn de na rialiti ɔ nɔt. Wi nɔ go ebul fɔ si wetin de apin, fɔ mek shɔ se pipul dɛn mɔni we dɛn de gi wi, dɛn yuz am di rayt we. Bikɔs sɔm pipul dɛn, ivin we dɛn se, "A nɔ wɛl, a wan day," bɔt stil dɛn gɛt dɛn yon intɛnshɔn fɔ mɔni biznɛs. So wi bin dɔn mek am vɛri klia so se ɛnitin we gɛt fɔ du wit awt ɔf di kɔntri, wi nɔ go ebul fɔ put wi an de, wi nɔ go ebul fɔ ɛp. Pɔsin, yu no, want fɔ travul awt ɔf di kɔntri, wi nɔ go ebul ɛp, wi nɔ go put an de. Bɔt if na insay, usay wi go gɛt wi yay we go de wach ɛn mɔnitɔ wetin de apin, wi go ebul. So dan de, wi bin dɔn mek am vɛri, vɛri klia. Nɔt fɔ se pipul dɛn nɔ de awt ɔf di kɔntri we nɔ nid ɛp o. Bɔku, bɔku, bɔku pipul dɛn de we na Salon pipul dɛn we nid ɛp awt ɔf di kɔntri. Sida dɛn sik, sida dɛn wan ritɔn. In fakt, ɛnitin we gɛt fɔ du wit travul, bikɔs di ɔda de, sɔmbɔdi kɔl mi se Lɛ wi ɛp am, i de na Algeria, i wan travul go bifo, lɛ wi ɛp am. Wi nɔ de put an pan dɛn tin dɛn de, bikɔs naw, wetin de apin? Salon man, in di biginin, we dɛn nid yu ɛp, we dɛn rili, rili nid yu ɛp, dɛn de vɛri mɔch ɔmbul. Bɔt along the way, if smɔl mistek go de, e wo, na dɛn de kam naw. Ɔl wetin nɔ apin, na in dɛn de kam ɛn bigin put fɔ tanish yu karakta. So at dis pɔynt ya, we ɛvribɔdi in yay de pan wi, wi gɛt fɔ bi vɛri, vɛri, vɛri kiaful aw wi de du. Salon man we yu de ɛp, na da Salon man de bak, na in sabi fɔ nak yu dɔŋ, fɔ lɛ yu go rayt dɔŋ. Yu de fɔgɛt se na ɛp yu want fɔ ɛp am. So na in mek ɛnitin we wi nɔ de ebul fɔ mɔnitɔ, wi nɔ de put wi an de atɔl. Wi nɔ de put wi an de. As lɔng as yu dɔn krɔs bɔda, wi nɔ de ebul fɔ put an de. So udat de ovasi sɛf we want fɔ ritɔn, se, "Una ɛp wi, a nɔ wɛl," ɔ dis tin ɛn dat, wi nɔ de ebul fɔ put an pan dɛn tin dɛn de. Wi nɔ de ebul atɔl. Wi sɔri, wi no se una ɛp, bɔt if na insay di kɔntri, wi go ebul fɔ ɛp. Ɛn insay di kɔntri sɛf, nɔto ɔl kes wi de tek. Sɔm kes dɛn de, yu no, wi kes dɛn we wi kin tek na, wi kin aks Gɔd fɔ lɛ i jɔs dayrɛkt wi fɔ si wetin ɛn wetin wi fɔ andul fɔ da de de. In as much as some of the direction dɛn sɛf wi kin gɛt, sɔntɛm dɛn de kin gɛt a dat, bɔt stil, at list wi de ebul fɔ mɔnitɔ. So pliz, wi want fɔ beg fɔ ɛnibɔdi we dɔn aproch wi de awt ɔf di kɔntri we wi nɔ ebul fɔ ɛp, nɔ fil bad. Na jɔs dat wi want fɔ mek shɔ se ɛni 1 lion, $1, £1, €1 we pɔsin gi wi, wi yuz am fɔ di rayt pɔpɔs. Yɛ? So wi beg in advance. George Walker, gud mɔnin. Aw di mɔnin? Op se yu de du wɛl. Yu no, George na wan ɔf di oldɛst, yu no, pɔsin we wi dɔn gɛt na Kolrɛs, di oldɛst na Kolrɛs. Ɛn na wan ɔf di pɔsin na Kolrɛs dis we vɛri, vɛri, vɛri mɔch punctual. I punctual. Wɛl, i ɔlwez de na di program, yu no. If George nɔ de na di program, wi gɛt fɔ aks kwɛstyɔn. Wetin apin we George nɔ de? Sɔntin rɔng. Wi nid fɔ fɛn awt wetin rɔng wit dat. Ɛn ɔf kɔs, dat na fɔ di man in yon say. Ɛn di uman say, di wan we dis biɛn tɛm dɔn rili, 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 yu no, kɔnsistɛnt. I lɛk ɛvri tɛm i de na di program as wɛl. Na Nial. A nɔ no if na di nem dat studɛnt, a ɔlwez gɛt prɔblɛm. Na Nial ɔ wat? Bɔt a op se wan de wi go fɔ tɔk ɛn lɛ a no ɛgzaktli aw dɛn de pronawns yu nem. Yɛ. So, bɔtɔm layn na, dɛn pipul ya so, wan man, wan uman, dɛn rili, rili, rili punctual. Yɛ, wɛl, dɛn kɔnsistɛnt in di program. Ɛn ɔf kɔs, ɛn ɔda pipul dɛn de we, a nɔ de kɔl am kɔnsistɛnt egen bikɔs dɛn na we yu se wi yad, we yu miks wi yad, na dɛn de bɔt yu na wi yad. So sɔm nem dɛn de we a nɔ nid fɔ kɔl, bɔt wi apreshiet una ɔl, yu no. Na jɔs dat sɔntɛm dɛn de, i fayn fɔ lɛ wi de rɛkɔgnayz satin pipul dɛn ɛn si wetin de apin, oke? So dis na di program Wi Yad on Kolrɛs on YouTube and on Facebook. Yɛ, rayt on Wi Yad. So wi de go stret ɛn bigin luk at di difrɛn difrɛn frɔnt pej dɛn we wi dɔn gɛt insay di program dis mɔnin. So fɔs, wi de go ɛn wach di fɔs wan insay di program. Di fɔs wan we wi gɛt insay di program na di Provincial Times, ɛn i se in Makeni, Hope Radio host US ambassador today, ɛn lɛk Constituency 110, SLPP named in violent disruption of election in Kono, and public outcry over mysterious death of Kaba Ferry in Karene. Yu as wɛl gɛt Kokorikos, Cap Cano clocks 70. Ɛn Samura Kamara spit fire over raids on homes of opposition figures. Di nɛks wan na di Success newspaper. I se Deputy Minister makes on-the-spot visit to schools, and Islamic Secondary School Kenema wins debate on presidential delivery agenda. NRA Anti-Smuggling Department stands tall for revolutionizing justice sector, Attorney General extolled. Ɛn ɔda stori de fɔ yu insay di Success newspaper. Di nɛks wan na di Oracle newspaper, we se police disrupt NGC meeting, Musa Tarawally presidential bid an epitome of peace to unite Sierra Leone. Celebrating Inclusion. Ɛn yu stil gɛt Agnes Bio Foundation donates 50 million leones and food item to Miltimagai School for the Blind. Di nɛks wan na di Salone Compass Agenda 2028 for Musa Tarawally soars, and Labour Minister extol NASSIT DG. Smear campaign, why always Gilpin? Please, lɛ a kam into dis bifo wi go into di diskɔshɔn prɔpa prɔpa wan. A de si sɔntin de rili rili go ɔn. A de si sɔntin rili rili de go ɔn with regards, yu no, dis Rukel Commercial Bank, lɛk ɛvri de, ɛvri de, ɛvri de, ɛvri de. As sɔmbɔdi we de mɔnitɔ ɛn de ɔbzav wetin de apin, ɛn sɔmbɔdi we as wɛl dɔn de fala dis patikyula Rukel Commercial Bank issue fɔ lɔng, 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 lɔng tɛm. Yu no, wɛn pɔsin gɛt mɔni, i de ebul fɔ kɔntrol ɛvritin. Ɛn a de fɛn ɔt se rayt rayt naw, di jɔnalist dɛn we de rayt agens tu fimel jɔnalist dɛn, nɔto bikɔs dɛn want fɔ rayt, bɔt bikɔs dɛn de yuz mɔni fɔ rayt agens dɛn jɔnalist dɛn ya so, we vɛri, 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 vɛri bad. I vɛri bad. Na di sem tin dis dɛn de akyuz dis sem Rukel Commercial manija fɔ. If pɔsin go na a program ɛn i se dis man gɛt dis kayn kes we dɛn nɔ klia in nem yet, ɛn dɛn i nɔ si ɛni rizin way SLAJ fɔ invayt am fɔ kam gi awɔd to jɔnalist dɛn. A nɔ shɔ se na bad tin, na jɔs kɔnsan. Bɔt naw, ɔl ɔf di jɔnalist dɛn we ɔlwez de blo di ɔn ɔf dis patikyula Rukel Commercial Bank manija, de rayt naw ɔl kayn tin dɛn agens dɛn tu fimel jɔnalist dɛn we tumɔs bad, i sawa. Ɛn lɛk wi no se di ishu we de go ɔn wit, wi nɔ de se i nɔ de du wɛl in in wok o. Bɔt ɔn da patikyula ishu de, wi no se dis man de yuz mɔni fɔ akchuali gɛt di midia, bikɔs wi gɛt ɛvidɛns to the effect of that. So pliz, ɛnibɔdi we de wach dis, we de lisin dis, wi want fɔ advays dis Rukel Commercial Bank manija. Sɔm ɔf dɛn smɔl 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 pɛti tin dɛn de, wi nɔ kin intafia. Bɔt wɛn yu want fɔ du dis kayn tin naw fɔ akchuali ambɔg ɔ tanish ɔda fimel dɛn, wetin naw bikɔs ɔf di res kɔnsan, i vɛri bad. Yu na man, yu na man, ɛn a fil se yu fɔ de du yu wok to the best of your ability, nɔto fɔ de yuz mɔni fɔ akchuali gɛt jɔnalist dɛn na arawnd yu pɔkit. Ɛn i vɛri, vɛri sad fɔ dat. So pliz advays di jɔnalist dɛn naw we de rayt on your behalf fɔ stɔp dɛn patikyula tin dɛn de. I nɔ gud. I nɔ rili, rili gud. I jɔs de ad to di bad imej we yu ɔlrɛdi, dɛn de alɛj se de ɔn tɔp ɔf yu. So pliz, na an advays fɔ lɛ yu stɔp ɛn lɛ dis tin nɔ kɔntinyu frɔm dis patikyula pɔynt. I nɔ rili gud. I nɔ rili, rili gud. I nɔ rili gud. Pliz, wi no se di jɔnalist dɛn nɔ de rayt bikɔs dɛn want fɔ rayt o. Dɛn de rayt bikɔs dɛn de bɛnifit a lɔt frɔm yu. Ɛn i vɛri bad. Nɔto di kayn kɔntri dis we wi want fɔ si. We pɔsin go ɛn du di rɔng tin, dɛn nid fɔ tɛl am se i du di rɔng tin. Ɛn wi rɛdi fɔ aksɛpt wetin na di rɔng tin we de go. So pliz, a jɔs yuz dat de as smɔl we fɔ jɔs intafia into dis tin ya so. A ɔlwez dɔn disayd fɔ avɔyd da patikyula ishu de bikɔs a fil se na bin wan kayn tin, ɛvribɔdi de du tin fɔ mek tins go go di rayt we. Bɔt in di kes ɔf usay yu dɔn bigin tek dis kayn trɛnd naw, a tink se i vɛri sad ɛn i nɔ gud atɔl. Oke, wi go to di nɛks pepa, we na di Salone Times nyuspepa, we se over 200 private schools risk not taking the WASSCE 2024. Yu ɔlso gɛt Skye Bank gɛt nyu MD, ɛn Sea Coach manager calls Salone Parliament bullshit. Ɛn ɔda stori dɛn fɔ yu insay dis edishɔn ɔf Salone Times. Di nɛks wan na di Independent Observer, we se why US ambassador visit to Makeni, ɛn nurse acquitted, discharged for murder. Ɛn ɔda stori dɛn fɔ yu insay dis patikyula pepa. Di nɛks wan na di Future nyuspepa, we se President Bio surprises Sierra Leoneans, ɛn KKY market Bio's energy abroad. Di nɛks wan na di Voice of Salone, we se NGC frowns at police intrusion and Kush kills more young people than Ebola, APC MP avers. Ɛn yu ɔlso gɛt 65 years old man died at Warawara Mountain in Kabala. Ɛn Dr. Kaloko donate 100,000 new leones to APC executive and grassroots. Di nɛks wan na di AZ nyuspepa, we se, questioning BBC's integrity, Mayor Aki-Sawyer's controversy raises eyebrows. Ɛn yu as wɛl gɛt at the launch of Citizens Guide to the National Budget 2024, Finance Minister chart path for economic growth and stability. Stakeholders dialogue commences on revised UN plastic pollution treaty draft. And Parliament summon SLP, NDLEA, SLPA, NRA for questioning. And Statistician General secures global support for data revolution. Anɔda stori fɔ yu insay di AZ newspaper. Di nɛks wan na Daybreak, we se, as Sierra Leoneans fed up with Pa Opa, APC back to power. Statistician General impresses at 55th UNSC in New York. And SALWACO hold women's empowerment meeting in commemoration of IWD 2024. Di nɛks wan we wi de go to insay di program dis mɔnin na di Times newspaper. NATCA to assume chairmanship of WATRA. And yu as wɛl gɛt accused suffers injustice, Champion Coker remanded again. And Statistician General makes lasting impression at UNSC. Di nɛks wan we yu gɛt na di City Hunter. Babadi Kamara represents a new chapter in the history of football. SLRSA pampering sacred cows, transport director and co turns demigod, and SLCS continue search for escape inmate. Sky Times newspaper se bidding farewell to batch 24. Health Ministry and Chinese Embassy welcome new Chinese medical team. And Aisha Johansen feature among 40 influential women in football. And yu as wɛl gɛt ɔda stori dɛn insay dis edition of the Sky Times this morning. The Calabash newspaper, Ambassador Kobe Walker calls for concerted efforts to enhance safety at NP Sierra Leone terminal. And yu as wɛl gɛt Karpowerships uninterrupted service remains a vital lifeline for the Western area. And yu gɛt a former Bo district chairman extol Alhaji Musa Tarawali during Ramadan gala launch. And the City of Light Helping Hand offers medical services and aid to over 400. Di nɛks wan na di Parameter newspaper we se armed security forces raid Paulo Conte's home and Turkish embassy staff accused of sexual harassment and extortion for visa. And yu as wɛl gɛt Yvette Ibadon offers solace to King George Home for the Aged. Ɛn ɔda stori dɛn fɔ yu insay dis edition of the Parameter newspaper. Di nɛks wan we wi gɛt insay di program dis mɔnin na di Trumpet newspaper. Health authorities confirm polio virus in Sierra Leone, and landmark progress made in women's empowerment, VP declares. Ɛn yu as wɛl gɛt ɔda stori dɛn fɔ yu insay dis pepa. Di nɛks wan na di Spy newspaper we se Turkish embassy staff implicated in sexual harassment and extortion for visa. And on International Women's Day, LRMG celebrates and provides food for less privileged women. And SLCB hit 1,100, sorry, 119 billion pre-tax profit in 2022. Ɛn yu gɛt di nɛks pepa we na di Reformer, we se Africell observes International Women's Day, CIO rejuvenate immigration offices across Sierra Leone, and Labour Minister extol NASSIT DG. Wɛl, na ɔl ɔf di pepa dɛn dis we wi gɛt insay di program dis mɔnin. Wi actually de tek a very, very short break ɛn bring wi gɛst dɛn insay di program dis mɔnin. Dis sɔng kɔmɔt frɔm Madam Sidratu Aminata Kamara from the United States of America. I de dedicate dis sɔng to one of the biggest organizations na di wɔl, WEARD. Yeah. Made a crack on the beats. 91 Big Boy Pikin. H double tap see the ball. Daily days. 091. Yellow flag team this. Hallelujah. Come on now. We are the organization. Soccer for every nation. We are the organization. Soccer for promote the nation. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan tribalism. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Yeah. Dɛn nɔ de pan no tribalism. Dis na wi yad, Duncan na wi land, so lɛ wi ol am fayn. Dis na wi yad, Duncan na wi land, so lɛ wi ol am fayn. Oza, wi nɔ de pan kapu kapu, wi yad nɔ miks pan gbamu gbamu. Wi nɔ de pan kapu kapu, wi yad nɔ miks pan gbamu gbamu. Go tɛl di brɔda, sista dɛn se wi yad dɔn kam o. Wi yad na wi yon. Tɛl am fɔ wi, tɛl am fɔ mi se wi yad dɔn kam o. Wi yad na wi yon. We are the organization. Soccer for every nation. We are the organization. Soccer for promote the nation. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan tribalism. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Yeah. Dɛn nɔ de pan no tribalism. Big rɛspɛkt to di wan dɛn we mek wi yad tin ap strɔng strɔng wan. Especially to you, Bai Bureh Kablay from the north, and to you, Shenge Pierre from the south. And mi, Amina, happy birthday in advance to you, Bai Bureh Kablay from the north. Yu de sɛlibret yu batde January. Happy birthday in advance to you, Shenge Pierre from the south. Yu de sɛlibret yu batde December. Dis ɔganayzeshɔn de 3 years December 2022. Wi de tɛl wi mɛmba dɛn ɔl ova di wɔl tɛnki. Yeah. We are the organization. Soccer for every nation. We are the organization. Ɔrayt, wɛlkɔm bak, wɛlkɔm bak. Ɛn wi dɔn gɛt wan ɔf di gɛst dɛn we dɔn jɔyn wi insay di program, ɛn di ɔda wan stil de strɔgul wit di intanɛt kɔnɛkshɔn. Ɛn di wan we wi dɔn ɔlrɛdi gɛt insay di program dis mɔnin, in nem na Joseph MSV Fumolo. Gud mɔnin, Joseph, and welcome to the program. Gud mɔnin, Shenge Pierre. Gud mɔnin, lisina. I si yu luk rilaks dis mɔnin. Thank you. Ɔrayt, so, Joseph, yu no, lɛ wi stat fɔ luk at, yu no, fyu pepa dɛn kwik kwik wan we wi dɔn gɛt insay di program, whilst wi de tray fɔ gɛt wi ɔda gɛst fɔ kam insay di program, yu no, dis mɔnin. So kwik wan, wi si tin dɛn we akchuali de apin arawnd di kɔntri rayt naw. Ɛn wi si usay di Minister of Finance, fɔ ɛgzampul, di pepa ɔf AY, sɔri, sɔri, AZ newspaper. AZ newspaper gɛt dis banner headline we dɛn kɛr go fɔ dis mɔnin, ɛn dɛn se, at the launch of Citizens Guide to the National Budget 2024, Finance Minister chart path for economic growth and stability. So, dis ia so wi dɔn te we de diskɔs di path for growth and stability. Yu no, usay yu fil se wi de ɛd fɔ rayt naw in terms of the economic growth, we wi jɔs naro am dɔŋ to Salone? Wɛl, thank you. Yu no, ɛvritin gɛt fɔ go gradually. I nɔ gɛt fɔ bi just a one-off thing. It's a process. Ɛn fɔ lɛ growth tek ples na a kɔntri, i gɛt fɔ go tru dɛn processes dɛn of creating industries, producing for the country, say, for instance, the cash crops, their importation. So, like now, dey feed Salone. These are all aspects of economic growth. And now, recently, you just hear yesterday, the president don launch a sardine factory, which to me na a welcome development, a laudable one. To mi, i bin dɔn ivin overdue fɔ dɔn gɛt a sardine factory since independence. But now that di prɛsidɛnt dɔn du am yɛstade, and part of the economic growth we di Minister of Finance de tɔk abawt. A nɔ go tru di pepa per se, bɔt wetin mi no, dis kayn ɔf divɛlɔpmɛnt de kriet job opportunities fɔ pipul dɛn. Di Fish Salone go kriet job opportunities. When we talk about the PISP, one of the goals of the PISP is fɔ pipul dɛn we dɛn ebul lan skills. At the end of the day, dɛn yuz those skills fɔ wok na a ples usay dɛn de ebul risiv salari. Ɛn awt of da salari, dɛn go ebul fid dɛnsɛf ɛn immediate family, ɛn ivin bay basic tin dɛn fɔ dɛnsɛf. If sɔmbɔdi na grɔn i bin de ledɔm, naw i go ebul bay bed. If sɔmbɔdi na bin dɛn humpback TV we i bin de yuz, naw insɛf go ebul bay TV. If sɔmbɔdi nɔ bin de ebul go na Lagunda, insɛf go ebul. If i nɔ bin ebul fid ɔda, tek kia ɔf ɔda famili, pikin dɛn immediate needs, i go ebul. Bikɔs a dɔn si sɔm pipul dɛn, nɔ bikɔs ɔf se poor earning power, dɛn nɔ ebul du natin fɔ di famili we go satisfay dɛn. So economic growth, we wi dɔn kam to dis kayn lɛvul we economists dɛn de kɔl macro level. So di Minister of Finance, i rayt. We yu luk at NRA, NRA de rez revenue, and out of that revenue, a dɔn de si se, a nɔ si usay pipul dɛn de grɔmbul mɔch fɔ se, "E, dɛn nɔ pe mi salari yet." Ɔ a si usay queue de na di bank, usay pipul dɛn, there was a time in this country, 1985 to be specific, pipul dɛn bin de tinap na layn fɔ withdraw dɛn yon mɔni, ɛn dɛn de ivin di bank. Why yu go 1980 sɔmtin? We in the last 3 years, continuously, yu no, we i kam fɔ tek pipul dɛn mɔni, dɛn bin de tola na bank. Yu no, dɛn de go, dɛn nɔ gɛt mɔni. Why yu go 1980? Yɛ. We apin recently? Yes, but whatever be, luk, wi nɔ rich da liquidation stage as 1985. Wɛl, a nɔ no fɔ 1985, bɔt wetin wi si apin in the last 3 years, i worse than the last 20 years we wi dɔn si. No, you might not be correct. Why? Pipul dɛn bin risiv dɛn kash. Dɛn nɔ bin de ration. Da tɛm we a bin de tɔk, yu bin de tek mɔni na bank in the last Decembers dɛn we yu de se Da tɛm we a de tɔk so, da tɛm we a de tɔk so, Sembe Pierre, yu want 1,000 leones frɔm yu akawnt, yu wan withdraw am. Di bank go tɛl yu se wi nɔ gɛt 1,000 leones fɔ gi yu. Wi go gi yu 2 leones. So fine. Unlike this time, ɔnda di bank gɔvna, Kaifala Kallon, if na so na in nem, yɛ? Pipul dɛn de go fɔ go tek dɛn mɔni. A want 500, dɛn nɔ de ebul fɔ gi 500, gi 250. I apin recently, 2, 3 years consecutively, i apin. How long did it last? Wɛl, aw lɔng i las nɔ impɔtant, bɔt i apin. And what was the cause? Bikɔs mɔni nɔ de. Who was responsible? Udat yu, lɛ a aks yu di kwɛstyɔn, udat bin rispɔnsibul fɔ dat? If yu nɔ go kɛr mɔni go na bank, yu sɔpoz fɔ sev mɔni na bank. Yu dɔn go tek mɔni na bank. At the end of the day, we yu du biznɛs, yu nɔ de kɛr am go na bank. So lɛ a aks yu di kwɛstyɔn egen. Udat bin rispɔnsibul fɔ wetin apin in di 1985 we yu de tɔk abawt so, ɔ 1988? Na because of poor economic growth at that time. Very correct. So way yu wan put am naw pan di pipul dɛn ɛn nɔ put am pan di poor economic growth we wi gɛt rayt naw? So, but I mean, I say it's a process. It's a process. A jɔs de kɔmpia. Yɛ. Economic growth, the reason why, economic growth is a, I'm very sorry that I come inside. It's not a one-off thing. Di rizin way a kam insay, di rizin way a kam insay, bikɔs satin tin dɛn de, wetin wi de liv wit rayt naw, i inɔf fɔ lɛ wi yuz da wan de as rɛfrɛns dan wi go bak to 19 sɔmtin we sɔm ɔf wi nɔ ivin kɛr yet. Wi nɔ ivin, we yu de tɔk so, yɛ, a jɔs want fɔ drɔ ɔp, bikɔs a nɔ go ebul du am we a nɔ mek da analysis fɔ se aw i bin dɔn de, bikɔs a want aw di prosɛs de tek ples fɔ se it is a process, not a one-off thing. Oke. Economic growth nɔto a one-off thing. Even in the West, even in the West, America, the UK, Australia, Canada, France, it is a process. And Sierra Leone, dɛn kɔntri dɛn ɔl we yu dɔn tɔk so, wetin na di process we yu de tɔk bɔt? Dɛnsɛf dɛn kin go fɔ mɔni, mɔni nɔ de? Dɛn go tru di process fɔ di economic growth. Sierra Leone is growing. Sierra Leone is growing. The leone is trying to appreciate gradually. Oke, so lɛ a aks yu dis kwɛstyɔn. Naw yu mek a gɛt mɔ intrɛst fɔ no bɔt wetin mek wi ikɔnɔmi nɔ de du wɛl naw, rayt naw as wi de tɔk bɔt so, in the last 5 to 6 years, why wi don't produce? We don't produce, we consume. Yɛ, yɛ, so a de kam. Yu no way a de aks? Like, for instance, listen. For instance, one of the things we dɔn apin, di able-bodied men we bin de wok na di fam dɛn, majority dɔn kam tɔn to okada rider. Majority. Bifo, a time like this, na kɔntri rɛs mi de it. Dis patikyula mɔnt, na kɔntri rɛs a de it. Ivin we a de go na mi vilej. Bɔt naw, i nɔ pɔsibul bikɔs most of the able-bodied men dɛn we sɔpoz fɔ wok na dɛn fam dɛn as bifo, i nɔ de. So naw i gɛt fɔ tek a tɛm. Wi nɔ de prodyus. Look at the cash crops. Wi nɔ gɛt di manpawa fɔ go brɔsh. Bɔku de pwɛl. Similarly, sɔm eria dɛn stil, usay most of dɛn krɔp dɛn de kɔmɔt, dɛn stil nid di rod dɛn fɔ tek kia ɔf. So di economic growth gɛt fɔ tek tɛm. It's not going to be an overnight thing. A mebi go aks yu di kwɛstyɔn egen. Yu no, naw a gladi dat yu kam wit rɛfrɛns fɔ mek rɛfrɛns to Amɛrika, UK, Frans, bikɔs dɛn go tru di prosɛs. Yu no, lɛ wi kam bak to wi yon, bikɔs sɔtin tin dɛn de fɛt, dɛn gɛt wetin dɛn kɔl kamarad. Na di wan dɛn we na skwad, we wi de na di sem lɛvul, lɛ wi mek rɛfrɛns to dɛn wan dɛn de, fɔ ɛgzampul. Afrika, Tanzania, at the height of the Ebola, we wi ɔl de kray na di wɔl, na da tɛm de, dɛn gɛt a visionary leader we ebul fɔ transfɔm dɛn kɔntri from low income economy to middle income economy. Frɔm da tɛm de, dɛn kɔntri dɔn de na da pozishɔn we dɛnsɛf de se naw, okay, things are okay. Yɛ? Bɔt rayt naw, as wi de tɔk so, rayt naw, wi yon, yu no, kɔntri jɔs de, lɛk, ɛvride, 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 i de deteriorate in terms of the economy, i de go biɛn in terms of the economy. Yu no, yu want fɔ se na stil as a result of external shock, na in mek wi stil de in dis kayn ɔf sityueshɔn? Both responsible. Yu si, usay yu de na Paris, yu want fɔ pas, ɛn sɔmbɔdi blɔk yu. Yu tek di ɔda, tray fɔ go mek ɔda muv, stɛp, i blɔk yu. At the end of the day, in gol fɔ lɛ yu rich yu dɛstineshɔn, i dɔn blɔk yu, yu nɔ go ebul achiv. Magufuli get the full support of all Tanzanians. Majority of Tanzanians, dɛn sɔpɔt di vishɔn, unlike Sierra Leone. We in Sierra Leone dɔn yuz mɔ ɔf pɔlitiks fɔ blɔk di vishɔn ɔf Prɛsidɛnt Bio. Oke, a tink da wan de, a lɔv da kɔmɛnt we yu bring kam so. And interestingly, di tɔpik tide fɔ di tin na, is Bio really dividing Sierra Leone as a nation? So da wan de, a go ol da wan de we a de kam go dɔŋ fɔs fɔ lɛ wi tɔk bɔt am. Bɔt fɔ naw, wi stil tɔk bɔt di vishɔn. Kɔntinyu, yu stil gɛt di rayt fɔ go ɔn. A jɔs want fɔ gi yu heads up. For instance, wi nɔ gɛt layt na dis kɔntri ɔl ova. Prɛsidɛnt Bio kam fɔ lɛ i resuscitate, fɔ lɛ i revive electricity. Ɛn ɛni kɔntri we dɛn nɔ gɛt vibrant electricity supply, no sustainable Industrialization nɔ go ebul tek ples easily. Very correct. And I'll ask you this question quickly. I'm coming, I'm coming. You compared Sierra Leone megafully to the current leadership of Sierra Leone. I'm coming there. Okay. But then what happened? A group of Sierra Leoneans embarked on damaging and pillaging all transformers across the country and solar panels and their batteries. How will electricity be available for industrialization to take place? How will that mami we gɛt a smɔl bedrum freezer fɔ yuz am fɔ kol in wata, fɔ lɛ in pikin go sɛl di wata fɔ am we i dɔn kol, fɔ mek i ebul gi am in lɔnch, ɔ dis we a group of people fil se dat dat divɛlɔpmɛnt, dat vishɔn we di prɛsidɛnt gɛt fɔ lɛ i ensure se layt de, dɛn pipul ya, dɛn de go distrɔy am. Okay. Fulu, let me tell you one thing. Let me tell you one thing. Let me tell you one thing. Listen now. Na mi de aks kwɛstyɔn. No, I'm coming. No, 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 wet. Na mi de kɔntrol di conversation. No, no, no. Joseph. Yɛ, na yu de kɔntrol. But let me tell you, that megafully we yu kɔmpia. Please just give me time to ask you question. Na I just want fɔ tɛl yu. Wetin na, give me some time to ask you question. Yu de gɛt mi? Carry on. Okay, thank you. So naw, yu se pipul dɛn nɔ de sɔpɔt di vishɔn of di prɛsidɛnt. Pipul dɛn de distrɔy transfɔma. Naw, wi ɔl no se di economic city fɔ Salon na Fritɔŋ. If Fritɔŋ nɔ de gɛt layt fɔ lɛ ikɔnɔmi bum rayt naw, udat in rispɔnsibiliti? Na di pipul dɛn we de distrɔy di transfɔma? Wɛn las yu kam Fritɔŋ? Na a kwɛstyɔn a aks yu. Na pipul dɛn na di rispɔnsibul. No, wɛn las yu kam Fritɔŋ? Let me tell you one thing. A liv na Grafton. A liv na Grafton. Yu gɛt di kwɛstyɔn we a aks yu? A si, a de kam, a de kam, a de kam. Na Regent Jewel Road a de yuz ɛvri de. Na mɔnin ɛn ivin tɛm we a de go bak frɔm wok. Na dɛn tu, da rut a de tek. A hardly yuz Shell rut. Dɛn put sola layt dɛn na da rod. Bunch of thugs, dɛn go distrɔy am. Yu rayt, yu rayt. Bunch of thugs, dɛn go distrɔy am. Is that development? Bɔt a stil aks yu di kwɛstyɔn naw. Is that development? Dɛn we dɛn de ol dɛn, pipul dɛn de we dɛn de go beg fɔ dɛn. Fumulo, lɛ a aks yu di kwɛstyɔn. Pipul dɛn. A de aks yu di kwɛstyɔn egen. What kind of crude behavior is that? Joseph, yu nɔ stil ansa di kwɛstyɔn we a aks yu. If Fritɔŋ dak rayt naw, na dɛn pipul dɛn de rispɔnsibul fɔ dat? No, yɛs, partly, greatly, na dɛn. Di sola, wi gri se pipul dɛn de distrɔy am. Bɔt if Fritɔŋ dak rayt naw, recently, let me tell you again. Pipul dɛn go put san-san insay di mashin na Kingtom. Fumulo, a wan put am to yu se, if di Fritɔŋ dɔn dak rayt naw, na as a result of bad agreement between the government and the company we de sɛf gi layt to the people of Freetown. Agree or not? Wetin na di bad agrimɛnt? No, mi nɔ no bɔt bad agrimɛnt ɔ gud agrimɛnt. Wetin na di bad agrimɛnt? Oke, a tink yu wan tɔn di wan we de aks mi kwɛstyɔn, bɔt a fil se na mi fɔ de aks yu. Lɛ a ol yu de kwikli. Joseph Bumper Ture, welcome to the show. Yes, Shaggy, welcome a listener also. So a aks a kwɛstyɔn ya to Fumulu, Joseph Fumulu, se Tanzania, fɔ ɛgzampul, di tɛm we ɛvribɔdi de kray fɔ COVID, na di tɛm di visionary president transfɔm di kɔntri from low income economy to a middle income economy. A aks, wetin mek wi yon kɔntri, lɛk, ɛvride i de ridyus, i de ridyus, i de go bad? Wɛl, Joseph se, as a result of people not supporting the vision of wi yon prɛsidɛnt, and rather Tanzania, ɛvribɔdi de sɔpɔt, yu no, dɛn yon prɛsidɛnt. That's why i ebul fɔ gɛt da kayn ɔf, yu no, divɛlɔpmɛnt de. I partly correct, right? Wɛl, dat na yu opinion. Ɔlrayt. Oke, ol ɔn, Bɔmpa. A want fɔ mek lɛ una ɔl no se Joseph dɔn lɛf di program rayt naw. A nɔ no if na as a result of intanɛt ɔ bikɔs i want fɔ lɛf di program, bɔt i dɔn go rayt naw. Na jɔs wan we lɛ una no da wan de. Yɛs, Joseph, sɔri, Bɔmpa. So wetin yu fil se mek wi ikɔnɔmi, wi nɔ ebul fɔ gɛt tins rayt yet wit am? Wɛl, nɔmba wan is about continuity. Na wan ɔf di eria dat. Ɛn way mek a stat wit kɔntinyuiti fɔs? It's about gɔvmɛnt kam, gɔvmɛnt go. Wi si wetin na di projɛkt plan ɔf di let Pa Kabbah in blessed memory, we i bin kam kɔntinyu wit am. Push di ajɛnda ɔf NASSIT, push ɔda kɔnsɛpt dɛm. Dat na aw wi si divɛlɔpmɛnt de tek ples na ɛni neshɔn. Bɔt if yu kam, dɛn ɔl wetin yu si dɛn bin dɔn mek, yu se na ziro. Yu wan kam stat, yu no we yu gɛt fɔ stat, we yu gɛt fɔ ɛnd. I jɔs lɛk os we yu de bil os. If ɔltɛm yu de brok, yu de brok, yu de brok, bifo yu se lɛ yu dɔn am, we yu de dɔn am? Ɛn if yu nɔ tray fɔ dɔn am, you can never know about the beauty of dɛn os dɛn de. Number one, continuity of the project is about this Mamamah. Wi ɔl si it was a laudable project we fɔ mek wi gɛt anɔda sɛkɔn siti. Bɔt wi lɔs dan de. Bɔt dis gɔvmɛnt se dat na anɔda bad agrimɛnt frɔm di las gɔvmɛnt, ɛn i fɔ bin put bɔku bɔku dɛt pan wi. Nɔ, wɛl, nɔ go fa. Na ya mi ɛn yu de we gɔvmɛnt se dɛn de go lɔnch da Lungi Bridge. We yu de mɔltiplay da Mamamah more than four times. So wetin na di bargain agreement of losses naw? Na mɔ losses of Lungi. Ɛn luk abawt Lungi Bridge we i nɔ mɔ economical to di pipul. Aw mɛni pipul de liv Lungi? Ɛn luk abawt da Mamamah we na a spɔt ɛn we i de kriet more than 35,000 workers. I de mek Salon bi hub fɔ West Africa. The shortest distance fɔ go na di Western world. Wi nɔ bin ɛva no pas dis BNTM we da sɔve de bin kɔmɔt frɔm Mamamah. Dɛn yuz am dayrɛkt witawt no transit pɔynt. Ɛn i de bi hub fɔ West Africa. Yu no wetin dat de min fɔ mi ɛn yu? Ɛn se di yut expectation of age of job now is about 22,000. Wi kam gɛt more than 35,000. Nɔ bi se pipul dɛn go de stil kɔmɔt Guinea, Liberia fɔ kam wok na ya. It's about the economic impact. Yu tɔk abawt dat, dɛn tɔk abawt Lungi, tɔk abawt Mamamah. Less than 400,000 US dollar dan Lungi Bridge we gɛt more than 2 billion US dollar. So uswan yu wan mɔ tɔk abawt economical? A nɔ no uswan. Oke, so, intrestin tin dɛn we de apin. Joseph Fumulu bin de tɔk abawt aw di Salon pipul dɛn nɔ akchuali de gi sɔpɔt to Maada Bio fɔ lɛ i akchuali sɔvayv, lɛ i akchuali bring divɛlɔpmɛnt, na dat mek wi kɔntri de go biɛn ɛvride. Shege Pierre, wi ɔl fɔ no se gɔvmɛnt is about inclusiveness. It's about collective responsibility. I nɔ fɔ bes ɔnda trayb. I nɔ fɔ bes ɔnda rijɔn. Yusɛf kin kɔnt ɔn di apɔyntmɛnt dɛm, aw wisɛf de si am. Bɔt nɔ fɔgɛt, di prɛsidɛnt we wi gɛt so, President Bio, in those days, i bin vɛri klos wit di BK, we sɔm ɔf wi bin no, we ple greater role na in layf. Di tɛm we President Bio bin de bak dɛn, bak ɔf pɔlitiks, sɔm ɔf wi bin no abawt usay i bin de. Ɛn misɛf, na mi na wan pɔsin we a bin interact wit am in those days of EBK in tɛm. Dis na wi se if wi neshɔn wi nɔ tray fɔ se inklud wisɛf, wi de stat wit ɛkskluzhɔn. Nɔ, wi dɔn si am na so mɛni ɔf di ministri dɛm. Pipul dɛm we dɛn gɛt wealth of experience. Dɛn sidɔm dat tin. Ɛn naw if yu se wi go de dividend, it's about experience. If yu nɔ gɛt di required experience, aw yu de go kam wit man we i nɔ sabi natin? Usay da man go go stat? Da man bin de tɔk abawt layt. Si, mebi sɔntɛm na di tru i nɔ lɛk. Bɔt yu si wetin di fɔma prɛsidɛnt bin du towɔds di mini-grid dɛm. Gɛt Bakasukka, yu gɛt Dodoma. Yeah, but again, Joseph, I think Joseph bin rayt dat, yu no, pipul dɛn de distrɔy di sola, bikɔs a kin ivin rimɛmba, ivin during the last government, Ɛn di polis steshɔn we a bin vɛri mɔch disappointed wit na da Mena polis steshɔn. Ivin na di polis steshɔn usay sola pol tinap, pipul dɛn go pul di sola de ɛn di polis steshɔn de, dɛn nɔ ebul fɔ du ɛnitin. Wɛl, yu si, yu tɔk abawt di sola, bɔt mi naw de tɔk abawt di ɛnaji we di thermal plant dɛn de prodyus, we mɔ go augment di layt sistɛm fɔ bi mɔ efficient and effective. We pipul dɛn na in dɛn de yuz fɔ lɛ dɛn gɛt dɛn smɔl smɔl we dɛn de tay kol wata, we dɛn de sɛl. Lɛ wi ɔl bi realistic. Yu nɔ de go put sola we na strit layt, dɛn yu se fɔ lɛ i go sɔplay da friza. Wi de tɔk abawt di thermal plant. Yu si Gbumbu na Phase 2. Na ya mi ɛn yu de we ivin wi musician we na Emerson, i de se Gbumbu na layt pas di wɔl dɔn. Bɔt we EBK kam wit in exemplary leadership, i tray fɔ si se 100 dez i layt am. Wi si am na dɔs neshɔn. I go inkris Dodoma. I go inkris Bankasoka. Dɛn wan dɛn de, ɔl dɛn mini grid dɛn de. Dɛn luk abawt naw, dɛn mini grid dɛn de, wi nɔ gɛt natin fɔ tɔk abawt. Ɔrayt. Ɛn nɔ nid fɔ lɛ wi go fɔ external layt. Wi nɔ nid external layt. Dɛn dɔn wan ol kawnsilɔ na Lungi. Wan ol kawnsilɔ na Lungi we i de spearhead, i de tɛl bɔbɔ dɛn mek dɛn pul di transfɔma dɛn. I rɔnawe. Joseph, wan ol kawnsilɔ. Joseph, Bumper de se sɔntin fɔs. Wi de kam to yu jɔs naw. Yu si, bikɔs dɛn tin dɛn de nɔ go ad valyu. It's about the light. Ɛn nɔ fɔgɛt se if transfɔma gɛt layt, nɔbɔdi nɔ go go fɔ go tif am. Naw we sɔntin na di blakawt, di persistent and permanent blackout, na yu go yɛri se transfɔma de lɔs. Bɔt if yu nɔ bi, yu no wetin a min se, yu on base, aw yu fil se di external base go kam ad valyu? Ɔrayt, oke. Lɛ a ol yu de so. Lɛ a ol yu de so. Joseph, lɛ a kam to yu insay de. Bumper se if layt de kam frequently, pipul dɛn nɔ go gɛt maynd fɔ go na di transfɔma dɛn. Wetin na yu tek? Yu no, a no Mista Ture. I no di trut, i no di trut, bɔt i nɔ wan tɔk am. Yu bin tɔk abawt Magufuli. Magufuli, i nɔ bin gɛt ɛni detractors. So dat mek i ebul sɔksid ɔnto di tɛm we i de day. Bɔt ya, ivin abawt a month ago, dɛn dɔn ol pati mɛmba, ɔpozishɔn pati mɛmba na Allentown, i de pwɛl transfɔma. I de pwɛl transfɔma deliberately. Yu hu sɔpoz fɔ bi a representative of the people fɔ bring divɛlɔpmɛnt na yu eria ɛn yu kɔntri, yu de go pwɛl transfɔma dɛn na Lungi. Te dɛn gɛt fɔ bring wetin sɛf, dɛn tɔtɔbɛ. Dɛn se mek dɛn swɛ, udat rispɔnsibul? So how can development take place? How can the man carry out his vision when yu gɛt pipul dɛn de we dɛn nɔ gladi? Luk lɛk ivin di sadin faktri yɛstade. Pipul dɛn nɔ gladi. Joseph, lɛ wi kam tɔk abawt dat. The vision, let me tell you, mek a tɛl yu, lɛk for instance, jɔs naw, jɔs naw, jɔs naw, na mi data dɔn. Jɔs naw. Bɔt di mobayl kɔmpani dɛn de go tru a lot of pains. Where ɛvri mobayl kɔmpani, ɛvriwia, afta ɛvri 15, 20 meters or miles, i gɛt pol. Oke. Da pol de, i gɛt a jɛnareta we i de yuz, i kɔst ova 50 million. You understand? Believe you me, Bumper, I know him very well. Bumper is dishonest with the truth. Oke, ol ɔn. Wetin, oke, wetin, ɔrayt, naw a tink wetin wi go du, una ol ɔn. Una tu ol ɔn. Joseph ɛn Bumper, una ol ɔn. Naw, a tink i dɔn rich tɛm. Wetin yu dɔn du? Una plis ol ɔn. Joseph, plis, una ol ɔn. Di program we yu de wach rayt naw na Cool Rest on We Yard na YouTube ɛn on Facebook. Mi nem na Senator Joseph, way yu nɔ de lisin to mi? Fɔ distrɔy dɛn transfɔma dɛn. It has never happened. Joseph, way yu nɔ? It has never happened in this country. It has never happened. Yu de lisin mi naw? How can development take place we una de go pwɛl transfɔma? Joseph, na diskɔshɔn wi de du o, nɔto monologue. Plis, Bumper, ol ɔn. Bumper, ol ɔn, ol ɔn. Pliz, a want fɔ lɛ una lisin to mi. A tink na mi de kɔntrol di program. Dis na dialogue, nɔto monologue. So una gɛt fɔ de lisin we a de aks kwɛstyɔn, pliz. Nɔ, bɔt we i dishɔnɛst wit di trut, a gɛt fɔ pɔynt am to am. I dishɔnɛst wit di trut. Way yu de vɛks naw? Dis na diskɔshɔn, ɛn Joseph, pliz, lɛ wi gɛt saniti in di program. A go tray kam awt wit a risach ɔf usay dɛn dɔn pwɛl. Bambo is dishonest with the truth. I'm putting it to him. He's dishonest with the truth. Economical with the truth. Yu de lisin to mi? Oke, Bumper, Bumper, jɔs ol ɔn. Wi dɔn rich to di pɔynt. Yɛ. Everybody knows it's an open secret. Joseph, please listen to me. They are destroying transformers here every week. Joseph, yu de ol di program bak. Di program na Wi Yard on YouTube and on Facebook, ɛn dis wan na Kolrɛs. Ɛn wi de go to di sɔntin naw we a wan tɔk. Ɛn dis wan, pliz, a nid ɛvribɔdi fɔ lisin to mi. A de kam, a de kam, a de kam. He talks about experience. Nɔ, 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 wet. Nɔ, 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 nɔ. Joseph, nɔto yu de kɔntrol di program. Pliz ol ɔn. Nɔto yu de kɔntrol di program. So pliz, a de kam gi yu. Nɔ, bɔt sɔmtɛm, Joseph, pliz, nɔto yu de kɔntrol di program. Dis Joseph, lisin to mi. Lɛ a drayv di program aw i de go, pliz. Yɛ, na mi na di drayva fɔ naw. Exactly, na fɔ tɛl am. Okay, so Bumper, please give me some time. All right, please, Bumper, give me some time. Look, wi de go naw to ɔda ishu kwikli. Yu rimɛmba di kwɛstyɔn dɛn we yu bin aks na prɛs kɔnfrɛns na UBD? Do you remember? When UDK was in power, do you remember your questions? Do you remember your questions that you used to ask at the press conference at UBD? Do you remember? Dis sɔng kɔmɔt frɔm Madam Sidratu Aminata Kamara from the United States of America. I de dɛdiket dis sɔng to one of the biggest organizations na di wɔl, Wi Yard. Yɛ. Melo Crack on the beats. 91 Big Boy Pikin. H double tap, see the ball. Daily days. 091. Yellow flag team this. Hallelujah. Come on. Wɛlkɔm bak. Di program na Kolrɛs. Rayt ɔn Wi Yard na YouTube ɛn on Facebook. Mi nem na Sembe Pierre, di freedom fighter. Wi gɛt Joseph Fumulu ɛn wi gɛt Bumper tide we de insay di program dis mɔnin. So a de kam to a very sensitive, oh no, oh no. A de kam to a very, very important question naw we ɛvri Sierra Leonean kɔnsan abawt. Ɛn pliz, dis wan, a wan rɛspɛkt di tɛm. A de gi ɛvribɔdi tɛm naw, yu no, starting from this particular moment. Di fɔs kwɛstyɔn we a de aks de go fɔ 3 minit onli, 3 minit, bikɔs a jɔs want fɔ establish sɔntin bifo wi bring kam ɔda tin insay di program. So di fɔs kwɛstyɔn we a de aks gɛt fɔ du wit di tɔpik ɔf di program. Wi prɛsidɛnt we wi gɛt, i de mɛnd di kɔntri ɔ i de divayd di kɔntri? Na di kwɛstyɔn we a de aks, ɛn dis wan na fɔ 3 3 minit. Di tayma dɔn bigin. Joseph, yu kin fɔs tek di statin. Ɛn as yu kin si, 0, ɛn a de go naw, 1. Go ahead. Joseph, yu gɛt 3 minit. To mi, yɛs. President Bio na one of the most tolerant leaders Sierra Leone dɔn ɛva gɛt afta Sir Milton Margai, Siaka Stevens, Tejan Kabbah, Momoh. Wetin mek a se so? President Bio, with all the tractions, i de yuz di separation of powers fɔ lɛ i ensure se we are one. At no time has President Bio in his national speech called the name of any particular ethnic group. He has never. And he's the only president who has visited all the 190 chiefdoms in Sierra Leone ever. Talked to everybody. He is the only president to have called all the paramount chiefs together, the Interreligious Council, talk to them, stress peace. And because he believes in the unity of the country, he believes that there is unity in diversity. That is why he ensured that the Peace and What Commission has been set up and provided staff with the requisite experience. For instance, the dialogue, the much talk about tripartite meeting, had it been other leaders, it wouldn't have happened. In spite of all the bottlenecks put, the hurdles in front of his vision, he has been, like, treating them like a pinch of salt. I se na pikin dɛn, lɛ dɛn du wetin dɛn de du. Mi de kɔntinyu. President Bio is behaving like Moses coming from Egypt to the promised land. When the Israelis were disturbing Moses, Moses said, "No, let us carry on. Aaron, let us carry on. Let us carry on. If you say we are going to stay here and start settling this," 30 more seconds. President Bio is a magnanimous Sierra Leonean leader who loves everybody in Sierra Leone, irrespective of tribe, your religion, or ethnic region you come from. I believe in President Bio's vision. He's a visionary leader who believes in unifying Sierra Leoneans. Okay. Thank you very much, Joseph Fumulu. A de go bak to yu, Bumper, ɛn aks di sem kwɛstyɔn. Prɛsidɛnt Bio na lida we de bring di kɔntri togɛda ɔ we de divayd di kɔntri? Yu gɛt 3 minit fɔ ansa da kwɛstyɔn. Yu go ahead. Wɛl, in spich we i bin gi, in spich bin ful ɔf inclusiveness. Nɔ, a de tɔk bɔt nɔto jɔs wan spich. A de tɔk bɔt am generally. Wɛl, na in so, bikɔs yusɛf no se arata na in mɔt kil am. We i dɔn tɔk da wɔd de, na bes ɔn dat naw misɛf de kam analayz. Oke. Wi si i bin tɔk bɔt inclusion. Wi nɔ si inclusion atɔl. Ɛn egen, wi kam si Prɛsidɛnt Bio jɔs kam tagɛt di opposition. Ɛnitin we na negative, we bad, i de se. Ɔrayt, di program we yu de wach rayt naw na Correct Right on We Are na YouTube ɛn on Facebook. A de pɔz di tin rayt naw bikɔs, sɔri, a de pɔz am bikɔs actually, di intanɛt dɔn ol am ɔp. Di intanɛt dɔn ol am ɔp ɛn i de rikɔnɛkt. So a go aks am da kwɛstyɔn de egen, ɛn dɛn whatever discussion wi de go ɔn wit, i go gɛt fɔ kam bak ɛn, oke, wi dɔn lɔs am de. Oke, so Joseph, lɛ a kam bak to yu. At this point, yu gɛt fri tɛm, bɔt wi de kalkyulet am fɔ we insɛf kam, i go gɛt fɔ kɔntinyu wit in tɛm, oke? So, Joseph, yu jɔs, oke, i dɔn kam, lɛ wi jɔs si if i dɔn kam bak kwikli. Yɛs, yu de gɛt wi? Ɛlo? Yɛ, yu de gɛt wi? Bumper, yu de gɛt wi? Oke, sem tin. So, Joseph, yu no, yu jɔs dɔn se Prɛsidɛnt Bio na di man we i dɔn yunayt di kɔntri pas ɔl. Ɛn na di man dis we, yu no, i dɔn waka na di kɔntri pas ɔl. Na di man dis we dɔn tɔk to Interreligious Council ɛn di paramount chif dɛn pas ɔlman. Oke, so a want fɔ lɛ yu kɔmɛnt ɔn dis patikyula vidio we wi de kam ple. Yu aware se prɛsidɛnt dɔn tɔk, dɔn tɛl Salon pipul dɛn publicly se if dɛn as SLPP nɔ de na pawa, Salon nɔ de ɛva gɛt pis? Yu aware of that? Wɛl, ivin if i se so, a greater part of di we EDK de na SLPP, APC de in pawa. Ol ɔn, Bumper, ol ɔn kwik. Yɛs. A bin de awt ɔf di kɔntri. Bɔt frɔm we a kam bak 2019, a nɔ si usay wi de kɔs prɛsidɛnt. A nɔ si dat. Usay wi gɛt blɔga dɛn we de kɔs prɛsidɛnt? Nɔ, wet. Yu dɔn gɛt di tin we a se? Yu gɛt di kwɛstyɔn we a aks? Yɛs. A se, Maada Bio se, if SLPP nɔ de na pawa, Salon nɔ de ɛva gɛt pis. Yu aware of that? Yes, it's true. It's true. Mek sɛns fɔ wi. Wetin yu ɔndastand frɔm dat? It's true. APC nɔ min divɛlɔpmɛnt. Wetin mek dɛn de vandalize di transformers? Way stage a coup? Way bɔn a skul bɔs? Way? Skul bɔs, wetin i du? Way? Way bɔn ɔspitul? Way? Way? Bɔt ɔl ɔf dis tin we yu de tɔk so, way bɔn, I'm coming. Way bɔn a paramount chief in os? Why? Ɔl ɔf dis tin we yu de tɔk so, na SLPP stil de na pawa. But the question is, Maada Bio se if dɛn as SLPP, it's either dɛn de na pawa ɔ ɛls Salon nɔ de ɛva gɛt pis. You still stand by that? Please, please, Salon, hold on, I kam. Yes, it's true. Oke, jɔs ol ɔn. A lɛk da ansa de. Bumper, a de kam to yu fɔ lɛ yu tek yu bayt fɔs ɔn da patikyula ishu we yu de tɔk bɔt. Kɔntinyu fɔs bifo a aks yu dis kwɛstyɔn egen. Yɛ, wɛl, yu si, na ya wi de sins indipɛndɛns. Prɛsidɛnt Bio dɔn trɔs mɔ dan 100 triliɔn dɛt. Da mɔni de nɔ riflɛkt to di ɔdinari pipul dɛn. Wetin dɛn put am na pan wages and salary. Yu no wetin a de min? A so gladi we mi brɔda de se na 2019 i kam. Dɛn i nɔ gɛt natin fɔ se. Bikɔs di wan dɛn we A nɔ se 2019. Yu si wetin a tɛl yu? Yu si wetin a tɛl yu? Joseph, a nɔ se 2019. Joseph, yu de kam bak ɛn rispɔnd. Alaw am lɛ i dɔn fɔs. Yu de kam bak. Yu gɛt tɛm. Joseph, yu gɛt. Nɔ, Bumper de lay. Bumper na layman. I de lay. A sabi am, na layman. If tin nɔ we bi se dɛn nɔ de alaw inclusiveness. Dis na wetin yu dɔn kriet di platfɔm fɔ. It's about inclusiveness. Fɔ lɛ wi share wi views. Yu si, dɛn nɔ de alaw dat de. Na in mek pipul dɛn de shy away fɔ ivin wok wit dɛn. Bikɔs wɛnɛva yu wan tɔk, dɛn de fil se dɛn sabi, bɔt dɛn nɔ de diliva. Go na di fil ɛn si. Yu kam toward di civil servant eria. Pipul dɛn we gɛt wealth of experience, we dɛn kam, dɛn put dɛn, dɛn kam dɛn yon dɛn. Ɛn mind you, experience count pan jɔb. Na in mek yu de si so mɛni lacunas dɛn. Yu de si am so. Oke. Ɔrayt. So, insay dɛn. So, ɛn luk wetin dɛn du. Bumper, yu dɔn ansa da kwɛstyɔn de fɔ agri to di fɔs 3 minit we Joseph bin tek. So lɛ a aks yu di ɔda kwɛstyɔn we Joseph bin ansa egen. Yɛ, di kwɛstyɔn we a bin aks am, Maada Bio, yu no, se if dɛn as SLPP nɔ de na pawa, Salon nɔ de ɛva gɛt pis. Wetin na yu tek ɔn dat? Di program we yu de wach na Cool Red Red ɔn wi yɛ na YouTube ɛn ɔn Facebook, ɛn wi stil gɛt Joseph ɛn Bumper insay di program. Bumper actually de gɛt issue wit in internet connection, ɛn i de rikɔnɛkt rayt naw insay di program. Joseph, a want fɔ ple dis vidio kwikli, ɛn a nid yu fɔ kɔmɛnt. Oke. Oke, ol ɔn. Bumper, yu gɛt mi? Ɔrayt. Yɛ, gɛt yu. Ɔrayt. If yu gɛt mi, a bin de aks yu kwɛstyɔn. A aks yu kwɛstyɔn jɔs naw. Se, Maada Bio se, witawt SLPP na pawa, Salon nɔ de ɛva gɛt pis. Wetin na yu tek ɔn dat? Ɔrayt, so a tink i de gɛt issue. Lɛ a ple dis vidio kwikli fɔ yu, Fumulu. A nid yu kɔmɛnt ɔn dis wan. Kwik, kwik wan bifo wi kɔntinyu wit di rɛst ɔf di tin. Bumper, yu de gɛt mi? Nɔ. Oke, wi lɛ go. Yɛ. Oke, Bumper, a de kam bak fɔ aks yu da kwɛstyɔn de. A de kam fɔ aks yu da kwɛstyɔn de. Bɔt lɛ wi lisin to dis vidio kwikli ɛn dɛn wi kin put ɔl togɛda, oke? Oke, oke. Wi gɛt a task, ɛn wi owe it to ourselves ɛn wi yon pikin dɛn in dis kɔntri fɔ mek shɔ se wi nɔ go sidɔm mek bad ɛlimɛnt dɛn rul na ya. Impossible. Not possible. Bikɔs a vɛri wɛl no se a fɛt di wa bikɔs wetin bin de apin na ya, na lack of democracy, we wi gɛt wan pati, wan grup ɔf pipul we stil de exhibit di sem traits fɔ jɔs de in chaj without ceasing, fɔ jɔs de misyuz wi. Never again. Never. Never. A want pawa. Bɔt wetin de mek a de go fɔ pawa na bikɔs a nɔ want mek ɛnibɔdi buli mi yon pipul dɛn ɔ mi yon pati. Wi gɛt 4 more years and so many months fɔ wok, fɔ mek shɔ se wi, na we wi de in chaj, na dis kɔntri de go bifo, na dis kɔntri de gɛt kol at. Ɔrayt. Joseph, a nɔ no if yu yɛri ɛgzaktli wetin i se. Yu mayk myut. Please unmute your mic. Joseph, yu mayk myut, unmute am. Nɔto mi fɔ ansa naw? Yɛ, a de kam. A jɔs want fɔ gɛt. Joseph, yu yɛri wetin i se? Na di las pat a yɛri. Oke, a de kam to yu. A jɔs want fɔ no if yu yɛri. So, Bumper, yu bin de se sɔntin jɔs naw, kɔntinyu. Ɔrayt, wi de gɛt rili sɔm, Bumper, yu de gɛt mi? SLPP. Yɛ, yɛ. Yɛ, go ahead, Bumper. A se, yɛ, di tɛm we dɛn bin de se Oke. So, Fumuru, if yu kin kɔmɛnt ɔn da vidio de kwikli. Bikɔs ɔf... Oke, ol ɔn, ol ɔn, ol ɔn, ol ɔn. Ivin do so APC. Oke, a tink wetin a kin du, lɛ a kɔl Bumper egen bikɔs in layn rili de gɛt sɔm ishu. Pliz una bi peshɛnt. Dis na di program Cool Rest on We Are na YouTube ɛn ɔn Facebook. Wi gɛt Joseph MSV Fumuru, ɛn wi as wɛl gɛt Bumper Turay insay di program dis mɔnin. Ɛn dɛn ɔl de tɔk bɔt sɛnsitiv nashɔnal ishu dɛn rayt naw insay di kɔntri. Wi jɔs dɔn ple yu a vidio ɔf di prɛsidɛnt. Ɛn Bumper, yu de gɛt wi? Yɛ, a de gɛt yu. Oke, a op dis tɛm arawnd di nɛtwɔk oke. So pliz go ahɛd. A bin de aks yu a kwɛstyɔn. Maada Bio de divayd ɔ i de bring di kɔntri togɛda? Na di kwɛstyɔn we yu stil de strɔgul fɔ ansa. Wɛl, nɔ, mi nɔ strɔgul o. Mi se, a de si divishɔn bikɔs di ret at wich we dɛn de ɛvritin. Bɔt luk wetin de apin sins we dɛn kam in gɔvnans. It's about the APC. Ɛvritin we rɔng is about the opposition. Natin nɔ de we a fil se dɛn go tag dɛn wit. Ɛn dat de nɔ de ad valyu towɔds wi dimɔkrasi. Ɛn luk egen towɔds di nɔt, wetin de apin de. Go de lɛ sɛn ɛnibɔdi ɔf yu ripɔta dɛn. Yu go si se there is nothing good for write home about compared toward the Southeast. Ɛn nɔ fɔgɛt, di tɛm we EBK bin tek pawa, di fɔs rod we i mek nɔto di nɔt, i go mek di rod frɔm Bo to, a se frɔm Kenema to Shegbema. That's the first road we i mek. Ɔlman bin de shɔk. That's how they talk about inclusiveness. Ɛn nɔto eria fɔ lɛ yu se na wi nɔmɔ fɔ de na pawa. Nɔ, dis neshɔn na a democratic nation, nɔto a one-party state. Wi bin dɔn kɔmɔt de. Ɛn ivin da wan pati sɛf, nɔto APC bin kɛr am. Ɔrayt. Na bin Albert, let Albert, na in bin kɛr one-party system. We Siaka Stevens win naw, dat 67 to 68, na in Siaka Stevens se, a de kɔntinyu bikɔs na government of continuity. APC nɔ bin ɛva drim fɔ kam. Oke, so wi de kam bak fɔ lɛ wi kin tɔk bɔt dis patikyula vidio we wi dɔn yɛri jɔs naw. Bɔt fɔs, lɛ wi gɛt di tek ɔf Joseph. Joseph, wetin na yu tek ɔn dis vidio? Yɛ, frɔm wetin mi lan frɔm da vidio, di prɛsidɛnt tɔk bɔt se 4 mɔ years na in dɔn lɛf. Ɛn durin dat 4 mɔ years, dɛn go ebul du bɔku tin in dis kɔntri, nɔ fɔ alaw bad ɛlimɛnt dɛn fɔ dile, fɔ derail da drim de. Who are the bad elements? Na di wan dɛn we de pwɛl, de vandalize, we de sɛn pipul dɛn fɔ go pwɛl di transfɔma dɛn. Who are the bad elements? Na di wan dɛn we de sɛn pipul pikin dɛn fɔ mek dɛn go bɔn skul bɔs. Who are the bad elements? Na di wan dɛn we de sɛn pipul pikin dɛn fɔ mek dɛn go kil polis dɛn. Who are the bad elements? Na di wan dɛn we de sɛn pipul dɛn mek dɛn go pwɛl ɔspitul. And so many other things. Who are the bad elements? Na di wan dɛn we de kɔz the murders of two set of regions. Dɛn pipul dɛn. Continuously, non-stop. Wetin mi fɔ kɔs mi mama? Mi mama na Haja. Mi mama na Haja. Wan de i nɔ tich mi fɔ kɔs. Tu, who are the bad elements? Na di wan dɛn we bin so myopic, so myopic dat afta Bai Bureh, wi gɛt Kai Londo Dawha and others. Mi granpa, in nem Jabati Kallon, he was a warrior. We dɛn se, we dɛn tek pawa, dɛn de kam kil ɔl Mɛnde dɛn. Yu go ebul kil Mɛnde dɛn? Yu go ebul? Na Kush yu tek ɔ Jamba fɔ ɔta da wɔd ɔn social media fɔ se Fɔ se, we yu tek pawa, we yu tek pawa, yu go kɛr gɔvmɛnt nem. Ɛn nɔbɔdi, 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 nɔbɔdi na APC nɔ ɛva kɔndɛm am. A si Jibril Bangura de kɔs Maada Bio in mama na Facebook. A si Jibril Bangura, mek dɛn go Facebook na di rɛkɔd. Si de. Ɔlrayt. Yu de go target Joseph, one of the largest tribe in the country. We yu tek pawa, yu go kam kil dɛm. Joseph, these are the bad elements. Sitting ministers dɛn nɔ ɛva dɔn du di sem tin? Nɔ, mi nɔ aware of that. Oke. Da wan we a de si se sɔmbɔdi, mi na Mende. Mi na Mende. Yu trɛtin fɔ kam kil mi. These are the bad elements. And that is why even in our conversation, even on social media, yu hardly si mi a mɛnshɔn trayb. Oke. Yu hardly si mi a mɛnshɔn trayb. I am conscious. Ɔlrayt. Every word has a value for me. Oke. Usay Bumpa kɔndɛm se da tin we una de du, i nɔ de bɔn gud pikin o. We una de kɔs pipul dɛn, wan sɛt ɔf pipul dɛn mama. We una de tɔk se una de kam kil ɔl Mende. Usay Bumpa kɔndɛm am? Ɔlrayt. Usay? Oke, so lɛ wi kam ova to Bumpa ɛn lɛ wi gɛt. These are the bad elements. Ɔlrayt. Fumulu, lɛ wi gɛt Bumpa in yon say naw. Bumpa. Bumpa, please, yes, react to dis we Fumulu de tɔk bɔt. Wi de lisin to yu. Yɛs. A lisin. Yɛ, go ahead, go ahead. Wi de lisin. Wetin yu tek? Wɛl, yu si, we yu luk bɔt fɔs di pas 5 years, na de ɛrɔ de. If yu nɔ kɔrɛkt da ɛrɔ, aw yu go kam fɔ kam kɔmplimɛnt dis balans ya? Di ɛrɔ dɛn tumɔs. Di grɔs human rights dɛn tumɔs. Di abyus dɛn tumɔs. Di intimideshɔn dɛn tumɔs. Di mɔlɛsteshɔn dɛn tumɔs. Di arasmɛnt tumɔs. Usay dɛn slap yu? Nɔ, plis, plis, Joseph, gi am chans. Go ahead, Bumpa. Usay dɛn slap yu? Joseph, go ahead. Yu dishonest with the truth. Bumpa, yu de de? Ɔlrayt. Yɛ, dɛn trit dɛn kes dɛn de lɛk blak plastik na di judishiari. Oke. Wi fɛt fɔ di inosɛnt pipul dɛn rayt. Bɔt luk ɔf wetin bin dɔn apin. If Prɛsidɛnt Bio fɔ bin dɔn brij ɛn tray fɔ kriet da inkluzivnɛs ɛn kɔlɛktiv rispɔnsibiliti in those days, a fil se bay naw, dɛn tin ya na things of the past. Bɔt way mek wi stil de kawnt pɔlitiks wayl wi gɛt mandet ɛn rispɔnsibiliti fɔ gɔvan towɔds di pipul dɛn? Wɛnɛva gɔvmɛnt wan fel, dɛn de se na ɔpozishɔn. Ɛvritin na ɔpozishɔn. Bɔt Shege Pierre, yusɛf kin bi mi witnɛs. Tɛl mi wetin APC dɔn stand agens dis gɔvmɛnt. Se nɔ, una nɔ du am. Wi nɔ dis dat. Palimɛnt dɛn sayn ɔl di fifth palimɛnt, ɔl di drakonian lɔ dɛn. Dɛn pas am tru, ɔpozishɔn dɛn bin de de bikɔs na gɔvanans. Tɛl mi usay APC dɔn blɔk dɛn bay ɛni, wetin de blem APC, we dɛn de fel, dɛn de ɔlwez blem ɔpozishɔn, ɔpozishɔn. Oke. Bɔt a aks am se, wetin na di tanjibul tin dɛn? Oke. Ɔlrayt, di program, wi de kam to di ɛnd ɔf di sho naw. Dɛn kin pɔynt awt we yu go se. Ɔlrayt, so wi de kam to di ɛnd ɔf di sho naw. A tink wetin wi nid naw na fɔ si wetin wi kin du fɔ gɛt di we fɔwad in terms of ɔl ɔf dɛn tin dɛn ya. So a kam ova to yu egen, Joseph. Yɛ, as a way forward, wetin go bi yu faynal sɔbmishɔn? Wetin go bi yu faynal sɔbmishɔn in di program with regards ɔl wetin wi dɔn tɔk bɔt? Allow the separation of powers to operate. Ɛn alaw Prɛsidɛnt Bio in vishɔn, lɛ i kɔntinyu wit am. As i se in 4 years, alaw am, lɛ i ɔpret. Ɔl dis vandalization, ɔl dis propaganda on social media, it will not help you. The truth will always prevail. And most of us are educated. We think critically. And because we think critically, we are always ready to tell you the truth and nothing but the truth that will make this country to move forward in the right direction. Oke. Ɔlrayt, nɔ go, wi gɛt wan mɔ bayt fɔ yu. Bɔt Bumpa, wetin na yu yon tek ɔn wetin fɔ bi di we fɔwad with regards ɔl wetin de apin rayt naw insay di kɔntri? Wɛl, wetin na di we fɔwad? Prɛsidɛnt Bio fɔ no se na kɔmbra. Pikin kin we fɔ no aw yu go vot am fɔ lɛ insɛf sɔp. If Prɛsidɛnt Bio kriet inclusiveness, se di political harassment, intimidation, molestation, disgrace, dɛn tin dɛn de nɔ go complement am. Yu no se Prɛsidɛnt Bio. So di November 26 coup, una bin plan fɔ kam kil wi ɔl. Di November 26 coup, una plan fɔ kam kil wi ɔl. Ɔrayt, so wi de ple wan sɔntin quickly, ɛn dɛn wi go kam bak ɛn, yu no, gɛt di las tin. Bɔmpa in layn dɔn ol ɔn. Lɛ wi lisin to dis wan quickly frɔm Dennis Sande. Wi de kam bak jɔs naw. A nɔ se o, a nɔ se ɛni ɔda gɔvmɛnt, bɔt dis patikyula New Direction, ɛnibɔdi we bikɔm distraction to dis gɔvmɛnt, yu we bikɔm dat stumble block fɔ stand in the way of this particular government, believe in me, 6 feet down, yu de go. Wi de krɔsh yu. We don't really care what's the history gonna be. We don't care. If una gɛt swɛ, Bai Bureh bin dɔn swɛ una. Bai Mba Kamal dɛn ɔl dɛn swɛ, dɛn alaki we dɛn kam alaki dis kɔntri. Dat alaki, dat swɛ de, na in de fala una. Papa Shaki, dat alaki we i kam alaki insɛf, na dat swɛ na in de fala una. Una nɔ sidɔm, una pul sawa fɔ lɛ Gɔd fri una. Instead, una de go fala di swɛ, una de chase am. Wɛl, dat swɛ de na in de kɛr una go ɔdɔ. Bɔt wi de kil una. Ɛnibɔdi we i tinap bifo dis patikyula gɔvmɛnt, we i se i go bi dat stumble block, i go bi dat distraction, i go hinder the progress of peace. Believe in me, we don't care about the history. We di istri kam, we yu yon tɛm dɔn rich, lɛ wi tɔk am. Bɔt wi de kil una. Wi min am. Ɛn una na dɔg, bastad pikin dɛn, una de nɔmɔ fɔ kɔz trɔbul. Una si wetin apin. Una kɔmɔt na Lusa, wi krɔsh una. Una kɔmɔt na Mashaka, wi krɔsh una. Una kɔmɔt na Tombo, wi krɔsh una. Una go kɔmɔt na Pademba Road, wi krɔsh una bak. Naw una Makeni, una dɔn go kɔmɔt bak. Wi de krɔsh una bak. Tumara, una go kɔmɔt na Kambia ɔ Port Loko. Lɛ una si if wi de go biɛn. We una bin de na pawa, wi gi una chans. Wi bin de demonstret na wi mɔt. Wi nɔ go no say. Wi demonstret na wi at. Wi gi una ɛvritin. Una rul aw una want. Bɔt we Gɔd dɔn mek una dɔn kɔmɔt de wit una tifi tifi, naw una nɔ wan gi wi pis. Come on. Wi de kil una lɛk fɔl. Wi de kil una. Una go stand in the way of this New Direction, se yu de hinder the progress of peace, yu de blɔk da pis de. Lɛ una si. Until una nɔ lan frɔm una past. Ɔl di say dɛn we una dɔn kɔmɔt, we Adebayor de se lɛ una kɔmɔt, una de kɔmɔt, una de si wetin na di rizɔlt. Una go da wa we de na Congo. Dat ol we dɛn kɔl, na Nigeria. Boko Haram, dat di foto, dat di horrible foto. Una go dɔŋ. Dis na jɔs shɔt audio ɔ video wi ple frɔm di Minister of, yu no, Works rayt naw, Denis Sande. So, lɛ a tek yu quickly. Wi bin dɔn actually kam towards the end of the show, bɔt kwik wan in just 2 minutes. Joseph, yu bin dɔn ɛva yɛri dis wan? Na mi fɔs tɛm fɔ yɛri am. So naw we yu dɔn yɛri am, wetin yu tek? Wɛl, na Dr. Sande, na in opinion. Na in tɔk am. A tink na in go bi di bɛst pɔsin fɔ lɛ i clarify wetin i min. Yu si, bɔt wetin mi de se, Prɛsidɛnt Bio se fɔ alaw am lɛ i rul dis 4 years. Afta i kɔmɔt de. Yɛ, wi dɔn du dat de. So, bɔt yu lisin to all of the words dɛn we Denis Sande se, rayt? So, na in mek a se Denis Sande, na in opinion. Yɛ, bɔt ɔda pipul dɛnsɛf, ɔda pipul dɛn yɛri opinion, yu dɔn analayz am, bɔt naw na Denis Sandi yon, yu nɔ want fɔ analayz am. Yɛ. Yu ɔndastand wetin a se? He has been pushed to the wall. Okay, all right. If yu se yu kam, yu nɔ go, I mean, I'm almost 60. Whatever information de kɔmɔt, a de luk at am critically. Yu shɔ se yu wach am critically? Luk at di go we prɛsidɛnt go na China. Why rayt prɛsidɛnt go beg? Nɔ, wet, wet, wi de kam to da wan de. Da wan de na ɔda discussion. No, I'm coming. No, I'm coming. Nɔ, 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 nɔ kɛr wi go fa yu want fɔ lɛ wi go. Nɔ, wet. Lɛ wi put it. Nɔ, nɔ. Ɛni gud tin we dis gɔvmɛnt de du. Nɔ, nɔ, wet, wet, wet. Di brɔda dɛn nɔ de appreciate. Jɔs naw, nɔ, wet, nɔ, wet. Joseph, jɔs naw we yu bin de tɔk bɔt wetin ɔda pipul dɛn de du, yu mek shɔ se yu gi ɔl yu tɛm continuously. Yu ol wi di ol program to da patikyula ples. Bɔt wetin Dr. Sandi se? Nɔ, bɔt yu dɔn kɔmɛnt, yu dɔn kɔmɛnt pan wetin ɔda pipul dɛn se. Way yu nɔ wan kɔmɛnt pan Sandi yon? Yu si, wetin ɔda pipul dɛn se? Yu aks mi fɔs bɔt what? Economic growth. Yu mek rɛfrɛns, fɔ ɛgzampul, se. Dɛn sɛkɔn, yu kam tɔk bɔt mega filin. Nɔ, wet. Nɔ, wet. Yu kɛr tin dɛn insay. In fakt, na yu kɛr di ishu dɛn de. Yu se dɛn tɛl pipul dɛn fɔ kɔmɔt na do. Bikɔs yu kɔmpia mega filin. Nɔ, nɔto mega filin. To that of President Bio. Nɔ, yu se, lɛ a tɛl yu, lɛ a rimaynd yu. Joseph, lɛ a rimaynd yu ɔf wetin yu se. Yu se dɛn nɔ gri fɔ lɛ Prɛsidɛnt Bio gɛt divɛlɔpmɛnt. In fakt, dɛn kɔl pik pipul dɛn na do fɔ kam kil pipul dɛn. Ɛn yu ivin mek mɛnshɔn se Adebayor de kɔs satin pipul dɛn ɛn di we yu tek a whole lot of time fɔ tɔk bɔt dat. Naw wi kɛr simila tin. Wi kɛr. Bɔt mi nɔ tɔk bɔt wetin go apin bikɔs ɔf dat. Dr. Sandi in de gi naw se bikɔs ɔf dɛn tin dɛn de, na dis go bi di pɔnishmɛnt. Ɛn yu si dat dɔn de apin. Dɛn dɔn de kil pipul dɛn. Way yu nɔ want fɔ tɔk bɔt dat? That's why it's a warning. O, na wɔnin. Oke. A si am as a warning. All right. Thank you very much. A si am as a warning. Gud. A tink. A si am as a warning. Oke, wɛl, a aks yu wan kwɛstyɔn. Yu aware se wetin wi ɔl de diskɔs, i de de on record? O, yɛs. Ɛn yu se, I'm quite aware. Yu se wetin Denis Sandi se na wɔnin. Wit ɔl wetin i dɔn mek rɛfrɛns se dɛn dɔn kil kil pipul dɛn. Stil na wɔnin yu kɔl am. Understanding. Yes, that's my own understanding. All right, thank you very much. Wɛl, na ya wi gɛt tɛm fɔ di program tide. Wi actually dɔn pas di tɛm we wi gɛt. Wi gɛt Joseph MSV Fumulu, we bin de insay di program wit wi, wit Bumper Ture as well. Ɛn thanks to the producer for this program. Thanks to una ɔl we actually dɔn tek una tɛm fɔ wach di program, share, ɛn actually layk di program. Mi nem na Sembe Pierre, the freedom fighter. Thanks to una ɔl. Thanks to you, Joseph, ɛn una gɛt unasɛf a very good day. Welcome.